Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha vhaṱaleli he vha rumela kha luṱingothendeleki lwashu nga fhungo ḽa uri Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ḓo ṱanziela phanḓa ha khomishini i no khou ṱoḓisisa zwa dzikhakhathi dza u pwashekanyiwa ha mavhengele ṅwaha wo fhelaho nga ṅwedzi wa Fulwana. Nṋe ndi khou lavhelela Vho Ramaphosa uri vha ḓo ri ṱalutshedza zwoṱhe sa shango ra pfesesa uri ho itea mini, zwo bva gai zwa ya gai and then vhoṱhe vhoṱhe vhe vha kwamea kha u shela mulenzhe kha u ṱuṱuwedza dzikhakhathi hedziḽa dzo iteaho uri vha dzhielwe vhukando vhu kalakataho. Muphuresidennde washu Vho Ramaphosa kha vha yo ṱanziela vha ambe zwoṱhe zwo bvelelaho nga hoyo ṅwedzi vha songo sia tombo nṱha ha ḽiṅwe. Nṋe ndi vhona ungari kha mafhungo oṱhe a itea, muphuresidennde kha vha ye vha ambe kana vha ṱanziele zwine vha ḓivha zwone. Fhedzi nṋe uya nga ha nṋe ndi vhona ungari ndi khou blame muhasho wa tshumelo ya tshipholisa ngauri wo kundelwa u ita mushumo wawo nga tshifhinga nga murahu ha musi hu saathu itea dzikhakhathi. Madekwana ndi khou livhuwa u ṱanganedziwa. Ndi zwone, ndi vhona mafhungo avhuḓi musi muphuresidennde vho tenda uri vha ḓo ḓa vha ṱanziela uri ho itea mini kha ṅwaha wo fhelaho nga nṱhani ha uri ro vha ri si tsha ḓivha ro hanganea sa maAfrika Tshipembe uri hu khou itea mini shangoni ḽashu ngauri ro vha ro tshoṱelwa vhukuma. Vha vhoramabindu vha fhedza vho xelelwa nga ndaka dzavho. Sa vhona muphuresidennde vha ḽino ḽa Afrika Tshipembe vha si na thaidzo na u fhindula dzimbudziso dza vhathu vhe vha vha khou tou ita vhuhwarahwara vhone vhaṋe. A tou vha uri mafhungo ane a vha si avhuḓi ndi a uri vha khou fhindula zwithu zwine zwa vha uri vhuḓifhinduleli vhone ha vhathu vhe vha vha tshi khou kwasha u sa ḓivhi zwa uri vho rumiwa nga vhonnyi.